dei. Des hat mer voriher gekriegt für meine Fieß. Untersteh di und streck da deine Stampfer nei. So. Wehe, du steckst da deine Kaasbolzen nei. Ja, des tät ich doch nie mache. Was gfreist di denn dann so, weil da Eis drin is? Ha? Magst du auch eins? Und wenn wir uns das Eis teilen? Oh, is des schön. Oh. Dankschön, dass du mir ein bissel Eis abgegeben hast. Gern geschehen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.